Salamo e se fulutolu. Ua tangi atu ta vita I le atua. Ona uanga le anga mai o tangata ia te ia. Ma le usupese o le salamo ta vita. Io vai e te whaangalo pea lava ia te au se ia fea. E te alo fofonga ia te au se ia fea. O te filifili au ma le whaanonoa I lo uloto ia so uma se ia fea. E whaamawalunga ina e sili ia te au le waita mai ia te au se ia fea. Eo vae lo uatua. Ia e sila mai matali mai ia te au. Ia e whaamala ina o mata ne ia umoe I le oti. Ne I whai ane le waita mai ia te au. Ua o manu malo ia te ia. Ne I mita e ua sawa mai ia te au. Pe a whaangai e tia o au. A o au nei. O te whātua I lo walofa. E fia lo uloto I lau whaolatanga. O te pese antu I a Yehova. A wā uanga le lei mai o ia I a te au.